بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Стхаяр, ислам динда чуьнуьхун ихтияр авай туш, къадагъа я, гьарам я, чӀехи гунагьрикай я. Мусурманрин арада, жемиятда килиг эминаманлухвал, килиг берекат квахьзавай са чиркин гунагь я гьа, адакай яргъал хьухь. Аллагьди سبحانه وتعالى лугьузва: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Куьне куь арада батил рекьерал, гьахъсузвилел, гьарам рекьерал сада садан мал-девлет немир лугьузва. Квез чизва, гьатта Къуръанда чуьнуьхзавайдан гъил атӀутӀ лагьанва. Фикир це аятдиз. Меккада дин кьабулна агатнавай муъмин дишегьлийриз Аллагь سبحانه وتعالى гьабурун бедекай лугьузва: эгер абуру Аллагь Тааладиз ибадатдал са шерик, са ширк гунагьни гъизвачиз хьайитӀа, чуьнуьхдач лагьана, зина ийидач ва чпин аялар рекьидач лагьана, эгер гьа гьикӀ кьабул авуна рази хьайитӀа, абурун присяга кьабул ая ва Аллагьдивай гьабурун паталай багъишламиш тӀалаб ая лагьанва. Фикир це, ширк гунагь, чуьнуьхун, зина авун, жуван аялар рекьин вири са жергеда тунва. Фикир це, Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم вуч лугьузватӀа: Аллагьди лянат авурай са кака вечрен чуьнуьхна гьукуматда кьуна адаз вичин шариатда къалурнавай жаза гузвай. Аллагьди лянат авурай са гъвечӀи цӀил яб чуьнуьхна гьам кьуна адаз жаза гузвай. Фикир це, Пайгъамбарди вуч лугьузватӀа عليه الصلاة والسلام Убада бин Самит лугьудай сагьабидиз: заз присяга це лугьузва Аллагь Тааладиз, ширк гунагь ийидач лагьана, са шейни чуьнуьхдач лагьана, зина ийидач лагьана, жуван аялар рекьидач лагьана. Я стха, и фани дуьньядин кепекдихъ галаз шей, а фирмада, а бустанда вуч ятӀани чуьнуьхна, инструмент чуьнуьхна, жува жув ужузармир, гьейбет агъузмир, берекатсузармир, я стха, эминаманлух чӀурмир, масадан гьахъариз гьахьмир, къиямат юкъуз вакай хкатзавайди я гьа, стха. Я ви савабрикай физвайди я, я ви тӀварцӀиз язавайди гунагьар. Квез чизва, гьадис авайди, Пайгъамбарди лагьанва عليه الصلاة والسلام: мусурмандиз муькуь мусурмандин мал-девлет, намус ва иви экъичун гьарам я. Фаркъ авай туш, вун мусурман уьлкведа ава, гъейри мусурман уьлкведа ава. Мал-девлет мусурмандин я ва яки гъейри мусурмандин я. ГъвечӀи-чӀехи фаркъ авай туш, ихтияр авай туш, стха, гьарам я. Вири мазгьабра гьакӀ лагьанва. Газ, экв, ишигъ, ибур чуьнуьхиз ихтияр авай туш гьа. Фикир це кьиссадиз Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام. Мугъира бин Шуъба лугьудай сагьаби, Аллагь адалай рази хьурай, ислам диндилай вилик яна кьена итимар, гьабурун мал-девлетар чуьнуьхна Мединадиз хтана, Пайгъамбардин вилик эцигна, عليه الصلاة والسلام, дин кьабулна. Пайгъамбарди лагьана عليه الصلاة والسلام: ви ислам чна кьабулзава лагьана. Яни вун мусурман я, чи арада чна кьабулзава, амма и мал-девлет чаз герек туш лагьана, амма хиянатвилин, вафасузвилин, яни гьарам мал-девлет я лагьана. Яни зарури, четин, кӀеве авай гьалда аватӀани Пайгъамбар ва асгьабияр, ам кьабулнач ада. Мусурманди вичи вичин къимет агъузна жедач. И фани дуьньядин кепекдихъ галаз шей шейэрихъ ийимир, стха, Аллагьдикай кичӀе хьухь. Са шейни садавайни чуьнуьхмир. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.